Tini joto bui sai mano, tini Tripura ha kwlwinai ebong tini 27 tarik norok sai mano, o 27 tarik November. Obo paikha December wngnai, November 27 tarik o chini bubagra belai belai khai borok kobogwi chwng nodi twi jemon tortwi, sumudro ni twi jemon twi tortwi, sara Agartala o saharjak twi wngnai o twi kotor. Obono chini bubagrani emang. Tini thansani mario, o thansani mario tubui no bo joto borokno koikha. Tini o phungni chathai ang bai sio sab share khaiwi o chathai no chwng tabuk 400 jonani chathai chwng tiyar khaikha. Obono chwng charina hinwi volunteer, volunteer rokno charina hinwi. Jehetu tini volunteer 400 tongo, o 400 volunteer no charina hinwi chwng twi phaikha. Chwng jonojon combine khlai aswk se kok. Hambai. Sir, tam tam mui charikha tini borokno? Oro chutney, dal, chakhwi, chicken, chutney, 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 mangso, chicken, mane muihan, tarpore chakhwi, dal, bas, mung bwrwi. Wngkha bwle, jam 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 nai mankha borok mui di di khai. Chwng yang dong di naha nai hai da. Dokai tola pa bini. Ama nang yellow. Tamui ready. Jotono hambai puila. Chwng Tiprasa, chwng thansa, chini pha phwrwngnani din tini, tini 27 tarik November 2025, oro Astabal moidano, oro Maharaja, chini bubagra Pradyut Kishore chwngno ringmani bagwi, chwngno thansa khlaimani bagwi, chwng joto Tiprasa oro teo chwng kuthumwi chini constitutional rights no chwng sannani bagwi chwng oro no kuthumlaikha. O kuthumlaimano success khlainani bagwi tini oro nego 400, 450 volunteers rok oro no kuthumlaikha, oro no chanani nungnani bagwi chwng oro bebostha khlaikha. Honorable EM Ananta Debbarma bai ang chwng kwnwi oro nogo chwng sponsor khlaikha chanani bagwi, oro no borokno mai mui chanani bagwi chwng bebostha khlaikha. Tei kok hwnkhe tini 27 November 2025, 27 tarik November, Maharaja Kirit Bikram Kishore Manikya Bahadur ni tini thwimani din ba sokmani din, boni cremation o chwng tabok sasani pore chwng thangnai aro phung boknani thangnai. Tini boni atma no chwng santi khlai tongnani bagwi chwng aroni phung bogwinai. Chini Maharaja Kirit Bikram ni atma jeta naimani je Tripura rajyoni je chwng Tiprasa boroni je constitutional rights no manthai no marwnani bagwi boni atma je naimani bono Maharaja Pradyut Kishore Manikya bono success khlainani thangwi tongo. Abo ang sudu tini oro nego chwng Tipra Motha wngya, chwng Tiprasa joto chwng thansa chini phano phunuknani chwng din. Sudu oro chwng Tiprasa ya, sara North East India ni tini Meghalaya ni Chief Minister, Meghalaya ni ex Home Minister, Nagaland ni leader, Manipur ni leader, Arunachal Pradesh ni, Assam ni borok phai chwngno chubachu rwnani, chwng bai thansa khlai chwng churi thokma jaga o boroni voice no chwng thansa khlaiwi Government of India no chwng khna rwnani bagwi chwng thangwi tongo. Nirok bo haino as a vibrant media chini o khorang no Thok rwnani bagwi, twi rwnani bagwi chwngno chubachu rwdi, nirok roi tongo, haini bagwi nirokno hai hai hambai rwgwi ani kokno mwthangkha. Jotono hambai, khulumkha.